Sesse kale yang pertama. Sesse kale nasaba de napassukkui pakkasiwiyanna ri Puang Allah Ta'ala. Ini tergambar pada sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iriasengnge Sya'ban. Ya, mabiasa ni yengkalinga, apalagi ini malam takziah yang ketiga. Mulai kapang kenna pura rampei, neekia iro decengnge, iro rampe-rampe decengnge, itujunna to mateppu'e de namagaga ifakkuling-kuling, nasaba kaminang ifakkulingi, kaminang manci pangaja ilo ri to mateppu'e. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero sahabat Nabitta Sya'ban, to matinulu mabbere jama. Iya. Ko mabbere jama i mattentu onronna. Jarang ero Sya'ban nasalai onronna. Selalu pada tempat yang sama. Sehingga engka nengka sewa wettu purai Nabitta massempajang subuh, Nabitta ko purai massempajang wajib, giling mita sahabatna. Giling mita sahabat. Sambil berzikir, naitai onronna Sya'ban, de gaga Sya'ban. Sahabat laingnge monroi. Sehingga makkutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Eh, sahabat, tegi lokka Sya'ban?" Ternyata engka sahabat mabbere biritta, makkeda, "Sya'ban lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mate kasi Sya'ban." Sehingga Nabitta pura massempajang, pura massikkiri, naparentangi sahabat e, makkeda, "Eh, sahabat, tasilongekka pale, tasilongekka lokka bolana Sya'ban. Kita ingin bertakziah." Ya. Barangkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri bolana Sya'ban, iyemani nalettu Nabitta sibawa sahabatna, kira-kira muttama mani wettu duhae. Purai massempajang subuh Nabitta, pura massikkiri, nalao ri bolana Sya'ban, iyemani nalettu tama mani wettu duhae. Kurang lebbi macawe sijang nalellengi Nabitta bolana Sya'ban. Padahal Sya'ban wettunna tuo de nengka ikia makkedaki jarang ladde nasalai bere jamaah. Tuli mabbere jamaah sibawa Nabitta, ternyata bolana, masya Allah, kurang lebbi macawe sijang yalellengi. Jadi wettunna lettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siruntu benena Sya'ban. "Ya Rasulullah, iyaro wissengnge iya lakkekku Sya'ban, tau makessing bere jama'na, tau makessing sifa'na, makessing ampe kedona. Neekia magai wettunna sakaratul maut, wettunna melo mate, samanna wita massesse kale." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supaya lebih semarak, ya, saya meloka pakkuling barasan. Saya doakan semoga sininna ye engkae hadere, ye engkae bali bere selleku dengan semangat, tennapodo engkaki namuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakkuling paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoni mai simata sukkuru tenrigangka ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba siaga egana pappenyameng engka pura nawerengekki. Mappammula tu akka-akkana ajeta, kedo-kedona jaritta, ile-ile'na matatta, allarinna darai ri watakkaleta, pappenyamenna maneng itu Puang Allahu Ta'ala gitu. Bahkan nappasetta massu muttama de nengka napisau pakkenyamenna tu Puang Allah Ta'ala ira. Ponco'na ada pakkenyamenna Allah Ta'ala lao ri idi maneng, de nengka napisau namoni sinampe mua. Jadi masero sipato'i narekko engka tokki simata sukkuru tenrigangka ri sesena. Makkotoparo paimeng. Laoni mai simata massalawa nennia mappassalama sokku masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampei anre gurutta Abu Ja'far dalam kitab Al-Barazanji, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu wa na'imuha, na iya suruga, wa na'imuha, nennia pappenyameng engkai ri lalenna koritu, sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ripassadiangengngi upe' paha napunnai tau simata massalawae, mappabarakka'e masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatanrei alebbirenna sahibul bait, keluarga yang berduka. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ketabahan, kesabaran kepada keluarga almarhum. Orang maupun almarhum Asri. Ya. Asri Wandi. Insyaallah, tapi rioloi willori ati macam tak maneng, engkaki baca surah Al-Fatihah, taniakengngi patatteppai appalanna baca Quratta, baca Fatihata, lao ri almarhum Asri. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. إياك نعبد. Saya juga ucapkan selamat datang kepada Ustaz Yunus. Tiba-tiba semana sedih turu puse'ku, kuitai beliau tu dah cedde. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseng anre gurutta dua anu matane yola idi anak gurue. Idi anak-anak yang pertama manre yolona matuae, yang kedua mabbicara yolona gurue. Pada-pada ni iya engkai woloi makkukue. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon izin, Ustaz. Jadi, sitongeng-tongenna almarhum telah selangkah lebih maju dari kita. Nasaba makkukue idi engka mofiki di alam dunia, almarhum telah pindah ke alam barzah. Alam ruh sama-sama telah kita lalui. Alam rahim sama-sama kita telah lalui. Alam ruh ke alam rahim kita istilahkan hamil. Ya. Alam rahim ke alam dunia kita istilahkan lahir. Alam dunia ke alam barzah kita istilahkan mati, yang pada hakikatnya berpindah alam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka saisa'na mappaham makkeda, sitongeng-tongenna dari beberapa alam yang dilalui manusia, yang disinggahi manusia, alam yang paling menakutkan, onrong iya engkae kaminang mappakatau-tau, iyanaritu alam barzah. Nasaba magai? Nasaba puraki sibawa keluargata, sipammase-maseki sibawa selessuretta, engkaki di alam barzah dalam keadaan de'na pada okko lino. Ko dicili-cili, ipasuru to mate Puang, tabe, Masya Allah. Tanyapa idi melo monro, nasamanna idi ketau-tau. Sehingga engka mappaham makkeda alam yang paling menakutkan adalah alam barzah. Nekia engka to saisa'na tau mappahang makkeda tania alam barzah yang menakutkan. Tennia alam barzah iya engka mappiketau-tau. Nekia alam akhirat. Nasaba akkoniro monro issengngi onrotta mannennungeng. Apakah kita akan berakhir dengan kebahagiaan ataukah kita akan berakhir dengan penyesalan? Sehingga makkeda, iya pahangnge makkeda tennia alam barzah. Nekia alam akhirat. Nekia jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to saisana mappahang makkeda, sitongeng-tongenna tennia alam barzah iya engkae mappikitau-tau. Tennia to alam akhirat. Aga pale sitongeng-tongenna alam yang paling menakutkan, alam yang paling mengerikan adalah alam dunia ini. Magi jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba kondisi kita, keadaatta di alam barzah, keadaatta di alam akhirat, itu tergantung bagaimana kita menjalani alam dunia. Akkoni monro akko lino, wedding mancaji ukurang, mancaji passabareng, apakah kita akan bersedih, akan berduka, ataukah akan berbahagia di alam barzah dan alam akhirat, itu tergantung amalan kita di dunia, sehingga narampai sesa pendapat makkeda sebenarnya alam dunialah yang merupakan alam yang paling menakutkan, yang paling harus kita wanti-wanti, yang paling harus kita pikirkan, ipakessingi memang ni aleta di alam dunia, nasaba alam barzah, alam akhirat, apakah kita berakhir dengan penyesalan ataukah berakhir dengan kebahagiaan, tergantung amalan kita di alam dunia. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe anre gurutta makkeda, sitongeng-tongenna iye amatengengnge pangaja temmabbicara. Pangaja temmabbicara. Neekia narekko engka tau moloi pangaja temmabbicara, na de' mopa naenceng teppe'na, majeppuna masalah tu teppe'e. Iya. Jadi, masalah teppe'na seddi rupa tau, narekko moloi amatengeng, na de' naenceng teppe'na tauna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu. Ya, jadi, ko maccarama ka, Bu, di magampang mua. Ko matekkoni tudang marengkalinga, semme-semme mani bali munri. Ya. Ko massemme-semme ni Yusin tu makkeda matekkoni, Ibu. Pahani tu. Iyaro rioloe tudang-tudang kalukui. Pikko tudanna kalukue, kalukue ko tudangi pura matanre kana, matanre kiri. Au, upajeni. Iya. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ternyata naseng anre gurutta, iyaro idi rupa tauwe narekko lisuki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, utamanya kalau kita berada di dalam alam akhirat, engka manekki massesse kale. Massesse kale maneng. Duang rupa sesse kalena rupa tauwe, biasanya munri. Engka tau massesse kale nasaba de' napassokkui pakkasiwiyanna lao ri Puang Allahu Ta'ala. Engka to tau massesse kale nasaba de' memeng napegau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Ya. Jadi dua sesse kalena. Saya sedikit dulu ke bulan Rajab. Nasaba bulan Rajab ima koko Ibu, Pak. Nako tama uleng Rajab, engka tu kasi perlodoanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya makessingnge iyaccueri. Ya. Jadi ko tama uleng Rajab, Puang, nasunnakan Nabitta, engkaki merello doang makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, tapabbarakkakengnga uleng Rajab nennia Sya'ban, nennia tapalettu laloka ri uleng Ramalang. Ya. Jadi nasaba macawe Ramalang, Bu, Pak, iyaro kasi tomatoakku makkunraiya secara khusus, ko engka mopa kallata, ya, nasaba macawe Ramalang, siparengngerangiki, engka laloki suluri gatti. Iya. Nako engka ragu-ragu makkeda, "Siaga miro kallaku iya? Dua ga, tellu pi ga?" Ya. Udah isse bilanna makkeda dua ga, tellu pi ga, tabiangngi cedde'e, tale megai. Iya, kita buang yang dua dan kita yakini menjadi tiga. Sarekkuammengngi de nakurang. Nasaba wajib, ya. Masa sekali matoki matu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, lanjut. Ya, lanjut. Artinya mungkin bukan cowok ibu di, nasaba ko cowok idi tudang marengkalinga, lebih ke cowok yang bicara. Alhamdulillah, magatti dipajai. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesse kale yang pertama. Sesse kale nasaba de napassokkui pakkasiwiyanna ri Puang Allah Ta'ala. Ini tergambar pada sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iriasengnge Sya'ban. Ya, mabiasa ni yengkalinga, apalagi ini malam takziah yang ketiga. Mulai kapang kenna pura rampei, neekia iro decengnge, iro rampe-rampe decengnge, ritujunna to mateppu'e de namagaga ifakkuling-kuling, nasaba kaminang ifakkulingi, kaminang manci pangaja ilo ri to mateppu'e. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iro sahabat Nabitta Sya'ban, to matinulu mabbere jama. Iya. Ko mabbere jama'i mattentu onronna. Jarang iro Sya'ban nasalai onronna. Selalu pada tempat yang sama. Sehingga engka nengka sewwa wettu purai Nabitta massempajang subuh, Nabitta ko purai massempajang wajib, giling nita sahaba'na. Giling nita sahaba'na. Sambil berzikir, naitai onronna Sya'ban, de' gaga Sya'ban. Sahabat laingnge monroi. Sehingga makkutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Eh, sahabat, tegi lokka Sya'ban?" Ternyata engka sahabat mabbere biritta, makkeda, "Sya'ban lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mate kasi Sya'ban." Sehingga Nabitta pura massempajang, pura massikkiri, parentangi sahabat e, makkeda, "Eh, sahabat, tasilongekka pale, tasilongekka lokka bolana Sya'ban. Kita ingin bertakziah." Ya. Barangkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri bolana Sya'ban, iye mani nalettu Nabitta sibawa sahaba'na, kira-kira muttama mani wettu duhae. Purai massempajang subuh Nabitta, pura massikkiri, nalao ri bolana Sya'ban, iye mani nalettu tama mani wettu duhae. Kurang lebbi macawe sijang nalellengi Nabitta bolana Sya'ban. Padahal Sya'ban wettunna tuo de' nengka iyakia makkedaki jarang ladde nasalai bere jamaah. Tuli mabbere jamaah sibawa Nabitta, ternyata bolana, Masya Allah, kurang lebbi macawe sijang yallaleng. Jadi wettunna lettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siruntu benena Sya'ban. Makkeda, "Ya Rasulullah, iyaro wissengnge iya lakkaiku Sya'ban, tau makessing bere jama'na, tau makessing sifa'na, makessing ampe kedona. Neekia magai wettunna sakaratul maut, wettunna melo mate, samanna wita massesse kale. Engka tellu warekkada napappuli-puli. Yang pertama, makkeda Sya'ban, bennengnge iye maneng. Yang kedua, bennengnge iye mabarue. Yang keempat, yang ketiga, bennengnge mabela mupa." Massesse kale Sya'ban. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata nabali Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Eh, fulana, benena Sya'ban, sitongeng-tongenna ero lakkaitta, wettunna sakaratul maut, rifitangngi pole ri Puang Allahu Ta'ala wassele'na gau-gauna, wassele'na decenna." Ya. Mage nakkeda Sya'ban bennengnge iye maneng? Nasaba pura nengka sewwa wettu Sya'ban melo i manre, ri wettunna melo natimpu rotinna, engka kasi to kasi-asi ketto-ketto i tange'na bolana, malupu gangkanna Sya'ban, nabagi duai rotinna, nabagi dua toi susunna, nainappa nanre sibawa to kasi-asi. Rifitangngi pole ri Puang Allahu Ta'ala apalanna iyaro pasidekkana. Naita Sya'ban makkeda, "We Puang, bennengnge wissengngi makkeda makkoi kessinna pamale'na. Bennengnge wissengngi makkeda makkoi egana pamale'na." Makkeda Sya'ban, "Bennengnge iye maneng, bennengnge wabbariang maneng rotikku iye maneng, bennengnge wabbariang maneng susukku iye maneng. Nulle makessing piha na iye utarima." Ya. Jadi Jadi bendengnge iya maneng bettuanna, "E Puang, seandainya wissengngi mappekessinna pamale'na pasidekkaku, wabbereang maneng rotikku, wabbereang maneng susukku." Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkeda Sya'ban bennengnge iye mabarue. Ternyata makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka nengka sewa wettu, iyaro lakkaitta Sya'ban engkai mallaleng ri masiji'e, lao massempajang subuh ri wettu kecce'e. Pattengnga laleng engka naita to kasi-asi makecce, to pakkere makecce. Sehingga nasaba dua lapi mantelna, nalai mantelna iya malaungnge, kemudian nasalimuti iyaro to kasi-asi. Nah, gangkanna wettunna melo mate, ripitangngi pole ri Puang Allahu Ta'ala appalanna iyaro passidekkana mabbere mantel, sehingga makkeda Sya'ban, bennengnge iye mabarue. Bettuanna, "Ya Allah, seandainya saya tahu begini, begitu besar pahalanya, seandainya wissengngi makkue kessinna pamale'na Puang, bennengnge iye mabarue, iye mabarue wabberiang." Tania iye malaungnge. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, makkeda Sya'ban, bennengnge mabella mopa. Ternyata narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro lakkaitta Sya'ban, wettunna melo masserang nyawana sibawa tubunna, ripitangngi pole ri Puang Allahu Ta'ala appalanna mallaleng lao ri masiji'e. Seddi akka ajena yaddampengi dosana, dua akka ajena ripatarakka daraja'na, nakkasi ajena yaddampengi si dosana, nakkasi tarakkasi daraja'na, sehingga wettunna melo mate naita appalanna iyaro, sehingga makkeda, "E Puang, bennengnge mabella mopa." Bettuanna ada, "E Puang, bennengnge wissengngi makkeda makkue kessinna pamale'na, bennengnge wedding mabella mopa bolaku pole ri masiji'e." Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanahe sesse kale yang pertama, sesse kale nasaba de ipassokkui turusi parentana Puang Allahu Ta'ala. Ibu, lanjut. Ya, tetap pegang teko. Tetap pegang cakkuruddu. Tetap pegang aga. Ya. Yang kedua, Ibu, Pak, sesse kale nasaba de memetto napegau parentana Puang Allahu Ta'ala. Ah, iyanahe bahaya. Nasaba narampe Puang Allahu Ta'ala ri seddi aya malebbi'na makkedanna, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Iyaro matu tauwe ri esso ri munri, marellau ri Puang Allahu Ta'ala, "Rabbana, e Puang, absarna, makkitana Puang, wa sami'na, marengkalinga tona Puang, farji'na na'mal salihan, palisuka cina akko lino Puang, meloka pegau amala saleh, inna muqinun, nasaba makkoke Puang mateppe'na Puang." Ya. Jadi iyanahe sesse kalena to de'e napogau'i, de naturusi parentana Puang Allahu Ta'ala, melo'i marellau ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba melo'ni marengkalinga, makkita toni, e Puang, tapalisuki kasi cina ri lino Puang, meloki pegau amala saleh, naekia de nagaga lisu ero wettue. Sesse kalena tau iye de'e naturusi parentana Puang Allahu Ta'ala. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba massesse kale maneng tauwe. Jadi sarekkoammengngi ko weddikki massesse kale to, tennapodo sesse kaleta pada-pada mua sesse kalena Sya'ban. Jangan sampai sesse kaleta pada-pada sesse kalena denre ye narampe Puang Allah Ta'ala ri Korang malebbi'e, melo-melo lisu cina ri lino pegau amala saleh, naekia de gaga lisu. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lampe-lampe ni kapang. Pagi tu, Bu. Lanjut. Pengemuan. Ya, boleh sikit cedde kalau mau pergi. Itu berapa, Pak? Melo lisu tu. Nah, cedde pi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian narampe anre gurutta makkeda, iye atuongetta ri lebo'na tanae pada lebbai perlombaan lari, lomba lari tauwe. Iya. Tellu pesertana. Ya, tellu pesertana. Iga iyaro? Yang pertama lino, yang kedua rupa tau, yang ketiga amatengeng. Ya. Makkalari iyaro tellue. Ya. Lino monro yolo, rupa tau monro tengnga, amatengeng monro ri munri. Nah. Niki naseng anre gurutta, iyaro rupa tauwe nalellungngi lino. Neekia akkalebarekenna rupa tauwe mallellung lino, de gaga pasilengengngi pada lebbai narekko ilellungngi bajo-bajota. Aga bettuanna? Iyaro baja-baja, Pak, Bu, biasa ko kampongnge, biasa mega lampu, ko tajang pulengngi, jokka ki ri tattanae, engka baja-bajata diolo. Ya. Jadi, ko mallellung lino saya guru, tak pada-pada ilellung baja-bajata. Aga bettuanna? Pede madire ki lari, pade berusaha ki maddeppe, sikotoro dire'na usahana salaiki. Bettuanna ada, de'pa gaga mulle rapi riasengnge lino. Nasaba narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bennengnge engka ana appona Adam, punnai seddi dua bulu ulaweng, majeppu engka ritu makkareso, peras keringat banting tulang siang dan malam, melo ipaggenne'i bulu ulawenna mancaji tellu. Iya. Aga bettuanna? De gaga cappuna, de gaga makkukku, lettu makkukku de'pa gaga tu mulle rapi riasengnge lino, nasaba pada mememmi ilellungngi bajo-bajo. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, rupa tauwe mallellung lino. Engka tosi rupa tauwe ilellung tosi ko amatengengnge di munri. Nekia amatengengnge sisala lino. Iya tosi amatengengnge, Pak, Bu, namoni pikkoge diretta lari. Namoni pikkoge accata leppi, musti narapi. Bettuanna ada, ko engkaki pattengngang sibuk lellungngi linota, tengngarang laloi giling-giling taccina ri munri. Nasaba engka ammengngi amatengengnge macawe, na de gaga boko ripassadia. Bettuanna ada, de namagaga to lellung lino, giling-gilingki di munri bettuanna, assempajang muaki. Ijama linota assekke muaki. Ijama linota assempajang muaki. Ijama linota appuasa muaki. Ijama linota padeceng muai assumungetta pada taripancaji. Nasaba iyaro linoe de yulle rapi'i, amatengengnge pastiki narapi. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, peruduni. Bayangkan itu sudah kaluku. Engkani mita sudah kaluku bilang. Orang matanre kanan, matanre kiri. Cowok ni kapang. Cowok ni, cedde mani pale, cedde mani. Cedde mani. Kan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sitongeng-tongenna rupa tauwe mega matinro. Ya. Jadi, rita rupa tauwe jokka, rita manre, rita macawa. Makkeda Nabitta, sitongeng-tongenna matinro. Ya, matinro. Mega matinro. Iyapa matu namasedding narekko tama'ni calori'na kuburu'e. Makkeda, "We, mate tongeng pale tauwe." Mega makkoro, Pak. Bettuanna ada matinro, mega rupa tau ko mengkalingai pattampa agama, samanna matinro, bettuanna samanna katulu-tulu mi bawang. Iya. Ko engka rampengengngi sempajang, samanna katulu-tulu. Menjadi mimpi saja. Irampengengngi parentana Puang Allah Ta'ala seperti mimpi saja. De gaga tama ko atinna, pada-pada sisa to matinro, katulu-tulu bawang. Iyaro matu namasedding, narekko engkani calori'na kuburu'e makkeda, "We, ternyata mate tongekki pale. Ternyata lecce onro tongekki pale." Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba sudah malam ketiga ini, megani narampengekki ustazta madioloe. Itu si melo urampe iya, makkeda tosika, namoni malaika. Namoni malaika nonno ri pallawangetta mabbere pangaja. Narekko tennia idi musahai, padecengi atitta, padecengi teppe'ta, makkuragangi aleta, melo matturu ri Puang Allahu Ta'ala, de to yulle matturu. Ya. Aja na mega narampe ustaz e, tapi ko engka ri atitta, makkuragangi teppe'ta, makkaresongengi amala'ta, insya Allah, namoni anak biccu mabbere pangaja, muttama to ri atitta. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nulle kapang sikoniro urapi pada tukekki lalenna iya wennie, millau addampeng maraja, narekko engka adakku gauku tappa sala, ko engka decenna, majeppu iro decengnge, deceng pole mitu ri Puang Allah Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Narekko napoleki uddani sengka ri labbu'e, bali sengki ri gula cella'e, nato sigale luppe kalukue, nato siruntu ri onde-onde. Untuk yang kedua kalinya, lebih atensi maneng, kita bacakan surah Al-Fatihah kepada almarhum Muhammad Asri. Tennapodo iyaro appalanna baca Fatihata, weddingngi saba nassabari, yaddantoengngi dosana pole ri Puang Allahu Ta'ala, dan engka ripasibawa pallawangenna ata napojinna Puang Allahu Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Iya. Amin. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ya, paling terakhir, Bu, Pak, narekko lisuki matu ri bolata, engkaki maccaming-caming, makessing-kessingngi tatappata, macantik-cantik tatappata, aja lalo na engkaki pegau ja, nasaba ko pegauki ja, tasolangi acantiketta. Narekko lisuki ri bolata, engkaki maccaming-caming, taita tappata, makonja-konjaki tappata, aja lalo to na engkaki pegau ja, nasaba ko makonjaki tappata, pegau tokki ja, majeppu idi natu paddeppungengngi jae. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.